My lord, is that legal? I will make it legal. Onlar bir hükümet değil, bir gezegen, bir ırk ya da bir ideoloji de değiller. Ama senato koridorlarında hepimizden daha fazla söz hakları var. Bizler galaksiye barış getirmek için kanunlar çıkarıyoruz. Onlar ise o barışın faturasını kesiyor. Karanlık bir hologramın ardında fısıldanan o ilk ihanet sözcükleri ve senato koridorlarında yankılanan bu çaresiz isyan, Cumhuriyet'in çöküşü aslında tam da bu iki cümlenin arasında saklı. Ticaret Federasyonu yalnızca yıldızlar arası bir kargo ve nakliye ağı değildi. Galaksinin tedarik zincirini tek eline almış, eşi benzeri görülmemiş bir mega şirketti. Cumhuriyet'in zayıfladığı o son yıllarda öylesine korkunç bir ekonomik güce ulaştılar ki, ortada bir devlet veya sınırları olan bir ulus olmamasına rağmen Galaktik Senato'da kendi koltuklarına ve resmi temsilcilerine sahip olma ayrıcalığını kopardılar. Onlar siyasi meşruiyete sahip bir tekeldi. Peki ama basit bir ticaret birliği nasıl oldu da kendi devasa ordusunu kurup galaksiyi ateşe atan klon savaşlarının ana finansörü haline geldi? Daha da önemlisi, daha fazla kar ve güç uğruna Sith'lerle kurdukları o gizli ittifak nasıl kendi mezarlarını kazdıkları kusursuz bir tuzağa dönüştü? Galaksiyi dize getiren bu devasa şirket, kendi yarattıkları yıkımın küllerinden doğan Galaktik İmparatorluk tarafından nasıl tek kalemle silinip ihanete uğradı? Jedi Konseyi arşivlerine hoş geldiniz. Bugün paranın, siyasi yozlaşmanın ve ölümcül bir ihanetin merkezindeki Ticaret Federasyonu'nun karanlık yükselişini ve kanlı çöküşünü inceliyoruz. Her şey Yüksek Cumhuriyet döneminde, yani Yavin Savaşı'ndan yaklaşık 232 yıl önce başladı. Cumhuriyet, galaksinin uzak köşelerinde ekonomik kalkınmayı teşvik etmek için yepyeni bir adım atmış ve serbest ticaret bölgeleri kurmuştu. Bu hamle sistemler arası yolcu ve mal akışını devasa boyutlara ulaştırdı. Ancak ekonominin altın bir kuralı vardır. Zenginlik nereye akarsa akbabalar da oraya üşüşür. Büyük hiperuzay felaketinin ve acımasız nihil yağmacılarının yarattığı kaos ortamında dış halka tam bir kanunsuzluk cehennemiydi. Cumhuriyetin hantal bürokrasisi ve sınırların ötesine uzanamayan güvenlik güçleri, trilyonlarca kredilik ticaret kervanlarını korsanlara karşı korumaktan acizdi. İşte Ticaret Federasyonu bu büyük güvenlik zafiyetinden doğdu. Galaksinin en büyük nakliye, finans ve üretim şirketleri, kendi korumalarını sağlamak, aralarındaki anlaşmazlıkları çözmek ve en önemlisi Cumhuriyet Senatosu'nda tek bir yumruk olarak lobi yapabilmek için bir araya geldi. Ancak bu devasa birliğin kalbinde galaksinin gördüğü en acımasız, en kurnaz ve en kar odaklı tüccarları yatıyordu. Nimodyanlar. Keskin iş zekaları ve tavizsiz pazarlık stratejileriyle federasyonun kuruluşuna öncülük eden Nimodyanlar çok geçmeden yönetimi tamamen ele geçirdi. Kato Nimodya gezegenini merkez üssü yapan bu konsorsiyum, Cumhuriyet'in dış halkadaki otorite boşluğunu kendi lehlerine çevirdi. Korsanları püskürtmek ve yatırımlarını korumak bahanesiyle devasa ticaret filoları inşa etme ve özel güvenlik güçleri kurmaya başladılar. Federasyon artık sadece mal taşıyan bir kurum değildi. Kendi savaş gemileri, kendi ordusu ve senatodan satın aldığı politikacıları olan galaksinin en zengin siyasi karteli haline gelmişti. Federasyonun büyümesi sadece sınırların ötesindeki bölgelerle sınırlı kalmadı. Onlar dış halkada yer alan bağımsız, kurumsal sektörün kurucu üyelerinden biriydi. Bu bölge mega şirketlerin hiçbir ahlaki ve yasal denetime takılmadan at koşturduğu devasa bir oyun alanıydı. Federasyonun kar hırsı öylesine vahşi bir boyuttaydı ki güvenlik ve kalite onların umurunda bile değildi. Kargo gemilerindeki ölümcül tehlike barındıran bakım işleri için pahalı astromech droidleri kullanmak yerine Meknek adı verilen ucuz organik işçileri çalıştırıyorlardı. Zamanla nakliye ve lojistikten taşıp madencilik ve devasa boyutta droid üretimine giriştiler. Elde ettikleri bu muazzam zenginlik ve prestij onlara Cumhuriyet Senatosu'nda o meşhur koltuğunu kazandırdı. Ancak bu koltuk bir diplomasi aracı değil, daha fazla güç, daha fazla imtiyaz koparmak için kullanılan acımasız bir lobi silahıydı. Darth Sidious kendi büyük planları için federasyonun devasa operasyonlarını ve projelerini gözüne kestirmişti. Aslında federasyonun başına geçen Nimodyan Nute Gunray'in gücü ele geçirmesi bile bizzat Sidious tarafından kurgulanmış bir oyundu. Peki bu nasıl oldu? Cumhuriyet ile Federasyon arasındaki gerilimi çözmek için Iradu gezegeninde düzenlenen o meşhur zirvede Nebula Cephesi adında radikal bir grup Federasyonun Kuatlı yöneticilerinden oluşan tepe yönetimini suikastla ortadan kaldırdı. Bu kanlı güç boşluğunu fırsat bilen Nimodyanlar yönetimi tamamen ele geçirdi ve Nute Gunray'i genel vali unvanıyla başa getirdi. Federasyon artık Sith'in vaat ettiği daha fazla güç ve para karşılığında emirleri yerine getiren bir kuklaya dönmüştü.
Ve ilk büyük sınavları Naboo'da verildi. Galaktik Senato, serbest ticaret bölgelerini vergilendiren 31-814D numaralı yasayı geçirdiğinde Federasyon buna devasa savaş gemileri ve gizlice ürettikleri droid ordusuyla Naboo'yu abluka altına alarak cevap verdi. Newt Gunray, Teed Kraliyet Sarayı'na kurularak Kraliçe Amidala'yı gezegeni tamamen şirkete devredecek bir anlaşmayı imzalamaya zorladı. Ancak bu abluka sadece bir kılıftı. Asıl amaç Naboo Senatörü Sheev Palpatine'i yani Darth Sidious'un ta kendisini Yüce Şansölye seçilmesi için gereken siyasi krizi yaratmaktı. Naboo'daki işgal, Gungan ordusu ve kraliçenin direnişiyle çökertildiğinde Federasyon dış halkadaki nakliyet tekeli de kırılmış oldu. Genel Vali Gunray tutuklanıp defalarca yargılansa da bir şekilde hapis yatmaktan kurtuldu ve federasyonun başındaki yerini korudu. Şirket Senato'da siyasi bir sürgüne itilmiş gibi görünse de gücünden hiçbir şey kaybetmemişti. Aksine gözlerden uzak kese dünyalarına çekilerek asıl karanlık planlarına hız verdiler. Geonosis'in derinliklerinde Federasyon adına tasarlanan devasa fabrikalar yaklaşan savaş için durmaksızın savaş droidi üretiyordu. Şirket gizlice Bağımsız Sistemler Konfederasyonu'nun kurulmasına yardım ediyor ve yeni müttefikler ediniyordu. Ve klon savaşları patlak verdiğinde Ticaret Federasyonu galaksi tarihinin gördüğü en büyük siyasi ikiyüzlülüğe en kusursuz yalana imza attı. Tarafsızlık. Savaş başladığında Federasyon, ayrılıkçıların en büyük askeri destekçisi olmasına rağmen kamuoyu önünde onlarla olan tüm bağlarını inkar etti. Kendilerini tamamen tarafsız ilan ettiler. Üstelik bu yalanı o kadar iyi oynadılar ki Newt Gunray'in ayrılıkçı konseyde yer almasına bile kılıf uydurdular. Federasyonun Senato'daki temsilcisi Lord Dodd, Gunray'i sadece aşırılıkçı bir isyancı olarak damgaladı ve onun görüşlerinin şirketi bağlamadığını savundu. Bu dahiyane yalan sayesinde Ticaret Federasyonu Cumhuriyet Senatosu'ndaki koltuğunu korumayı başardı. İpin en korkunç yanı neydi biliyor musunuz? Federasyon bu sözde tarafsızlığını kullanarak savaşın her iki tarafıyla da ticaret yapmaya, galaksinin kanı üzerinden 2 kat kar etmeye devam etti. Onlar ayrılıkçılara savaş droidi üretmek için Geonosis'teki fabrikalara devasa yatırımlar yapıyor. Hatta bu fabrikaları finanse etmek için bankacılık klanından kendi gezegenlerini teminat olarak gösteriyordu. Onlar savaşın getirdiği yıkımı umursamayan, Cumhuriyet çökerken bile kar marjlarını hesaplayan bir parazitti. Ancak bu açgözlülükleri onları eninde sonunda kendi sonlarına, hizmet ettikleri sitin onlar için hazırladığı kanlı tuzağa sürükleyecekti. Savaşın son günlerine gelindiğinde Ticaret Federasyonu yöneticileri hala kazanan tarafta olduklarını ve savaş sonrası kurulacak yeni düzende galaktik ekonomiyi tamamen ele geçireceklerini düşünüyorlardı. Ancak anlamadıkları çok ölümcül bir gerçek vardı. Sith'lerle yapılan hiçbir ticaretin sonu karlı bitmezdi. Darth Sidious için Federasyon miadını doldurmuş, kullanılıp atılacak devasa bir araçtan ibaretti. Droid orduları görevini yapmış, Jedi'ları yıpratmış ve Cumhuriyeti Sidious'un avuçlarına teslim etmişti. Artık o açgözlü Nimodianlara ihtiyaç kalmamıştı. Klon savaşlarının sonlarına doğru Sidious'un emriyle Federasyonun tüm tepe yöneticileri ve ayrılıkçı konsey üyeleri Mustafa'nın volkanik yüzeyindeki gizli bir sığınakta toplandı. Barış anlaşması ve yeni ticaret imtiyazları bekliyorlardı. Ancak kapıdan içeri giren kişi bir diplomat değil, Sith'in yeni ve acımasız infazcısı Darth Vader'dı. Galaksinin en zengin varlıkları o odada tüm o trilyonlarca kredilik servetlerinin kendilerine bir saniye bile fazladan ömür satın alamadığını dehşet içinde fark etti. The war is over. Lord Sidious promised us peace. We only want... Newt Gunray ve Federasyonun beyni Mustafa'nın külleri arasında acımasızca katledildi. Liderleri ölmüş olan Ticaret Federasyonu geride kalan yöneticileriyle yeni kurulan Galaktik İmparatorluğa teslim olmak ve uzlaşmak için çırpındı. Ne de olsa onlar tüccardı. Her şeyin bir fiyatı olduğuna inanıyorlardı. Ancak imparatorluk müzakere etmedi. Galaksiyi yıllarca sömüren bu devasa mega şirket, tarihin gördüğü en sert devletleştirme hamlesiyle tek kalemde silindi. Tüm tersanelerine, droid fabrikalarına, nakliye rotalarına ve akıl almaz büyüklükteki banka hesaplarına imparatorluk tarafından el konuldu. Federasyonun kasaları bizzat eski bir federasyon çalışanı olan imparatorluk finansörü Arsin Crassus tarafından yağmalandı. Nimodianlar direnmeye çalıştığında ise imparatorluk acımasızdı. Kato Nimodia gezegeni bir kukla devlete dönüştürüldü ve Nimodian kuluçka merkezleri yerle bir edildi. Galaksinin gördüğü en büyük vahşi kapitalizm deneyi bizzat kendi yarattıkları o gaddar devletin dişleri arasına parçalanmıştı. Yavin Savaşı'ndan hemen önce ise şirket tamamen feshedilerek tarihin tozlu sayfalarına ve lanetli anılarına gömüldü. Ticaret Federasyonu barışı satıp savaşı finanse etti. Ancak kurdukları imparatorluk en güvenlikleri kişi tarafından başlarına yıkıldı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Newt Gunray vizyoner bir iş adamı mıydı yoksa Sith'in oyununda kullanışlı bir aptaldan mı ibaretti? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Güç sizinle olsun.